Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav rov qab los tham tsis txog peb Hmoob tej keeb kwm nyob rau hauv lub ntiaj teb ntawm no. Kuv twb muab tham ua ntu zus los mus lawm. Nyob rau ntu xya ntawm no kuv yuav los tham tsis txog keeb kwm Hmoob rau peb sawv daws tau mloog mus ntxiv lawm yav tom ntej. Yog li ntawd peb ua neej nyob hauv lub ntiaj teb ntawm no, peb ua tib neeg nyob peb yuav tsum paub hais tias peb yog leej twg thiab tus uas peb los nyob hauv lub ntiaj teb zoo li no, peb yuav tsum paub peb caj ces thiab peb yuav tsum paub peb li hauv paus keeb kwm chiv los mus li cas sawv daws thiaj li soj qab mloog tau. Lub sij hawm no sawv daws yuav los mloog ntxiv hais tias vim li cas peb thiaj li los mus nyob rau Suav Tuam Tshoj. Kuv twb muab tham ua ntu zus rau nej hais tias peb yuav los mus tham nyob rau ntu xya ntawm no rau sawv daws tau mloog mus ntxiv lawm tom ntej. Yog li ntawd kuv yuav tham hais tias peb tus thawj tus yawg koob uas tau los nyob rau sab Suav Tuam Tshoj teb rau lub teb chaws uas nyob rau daim duab uas nej tab tom pom thiab saib rau ntawm no hais tias yog li cas tiag. Yog li ntawd peb yuav tsum soj qab mloog ntxiv mus li tom ntej seb peb tus yawg koob ntawd nws tshwm sim los mus li cas ua. Yog li ntawd peb sawv daws mloog ntxiv hais tias peb tus thawj tus yawg koob uas thaum los teb chaws Yixalayees rau sab tom no los, los tau li uas 300 thiab 300 los yog 270 xyoo thiaj los tau, thiaj los txog rau sab Suav Tuam Tshoj teb tom no. Yog li ntawd peb sawv daws soj qab mloog hais tias nkawd los nyob rau lub teb chaws sab Suav Tuam Tshoj teb, yog los yog lub teb chaws tom no peb Hmoob thiaj li tau fuam vam pib qhov ntawd zuj zus los mus lawm. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd peb kwv tij Hmoob sawv daws los mus nyob sab tom no ces peb tsis muaj pog muaj yawg coob, peb tsuas muaj ob kwv tij los mus nyob rau sab tom no. Tiam sis tsis paub hais tias ib kwv tij ntawd nws ho mus dua qhov twg lawm ces tsuas tshuav ib tug los nyob rau sab tom no xwb. Tom qab uas peb ciaj ua ib lub xeem Hmoob los yog ib lub xeem, tsis hais yog tias xeem Yaj, xeem Lis, xeem Muas, ces kuv yuav los mus tham tsis txog hais tias peb cov uas muaj los mus ciaj ua lub xeem ntawm no yog los mus qhov twg los mus thiab puas yog peb Hmoob ib txwm hais ib lo lus li no hais tias lub xeem mas yog yawm saub huab tais ntuj tuaj tis rau Hmoob, tiam sis Hmoob tsuas yog muab nog rau yawm saub huab tais ntuj ris, thiab Hmoob tsuas yog muab nog rau yawm saub hais tias yog yawm saub txhua yam ces yog yawm saub ua tus ris tag nrho tej ntawd xwb. Tiam sis tiag tiag mas kwv tij sawv daws, txhua yam peb yeej muab nog rau yawm saub ris. Tom qab peb tsis paub hais tias yawm saub nws ho yog leej twg. Yog li ntawd kuv thiaj li los muab tham kom peb thiaj li to taub txog rau zaj no mus ntxiv lawm yav tom ntej. Yog nej leej twg ho tau hnov ces ho noog rau zaj no ntxiv mus lawm tom ntej. Peb Hmoob los yog peb tus yawg koob ntawd nws tau tshwm sim los mus rau sab teb chaws Yixalayees los mus raws li nyob rau ntu rau ntawd nej twb tau pom, nej mus saib nyob rau ntu rau ces kuv twb tham los mus. Nyob rau ntu xya no kuv ho yuav los mus tham hais tias peb yuav los mus saib tsis txog Hmoob keeb kwm thawj tus yawg koob uas nws muab cov xeem, 32 xeem lossis 32 leej tub ntawm no cov npe rau peb ntawm li raws li ntawm no. Lub sij hawm thaum nws los mus nyob rau sab teb chaws uas puab rau sab Kaus Lim Qab Teb uas yuav hla mus rau teb chaws Philippines los yog teb chaws Kaus Lim Qab Teb ntawm no. Thaum nws los txog ntawd ces hiav txwv, dej hiav txwv ntas vij voog thiab los mus nyob rau qhov ntawd lawm ces nws mus tsis tau lawm twg ces nws thiaj li tau los mus tsim kho vaj kho tsev tsim liaj ia teb chaws nyob rau lub sab teb chaws ntawm no. Tom qab uas nws muaj tub muaj ki los mus lawm ces thaum ntawd nws yeej tsis tau yog ib lub xeem, nws tseem yog ib lub npe xwb. Rau qhov nws los mus txog rau lub teb chaws ntawm no ces nws tau los yuav peb leeg poj niam. Nws tau yuav peb leeg poj niam. Niaj hnub tam sim no los peb Hmoob thiaj li muaj txoj keeb kwm uas yuav poj niam, niam hlob niam yau, niam ob niam peb niam plaub niam tsib. Tom qab cov vaj ntxwv uas lawv tau tshwm sim los mus lawm lawv thiaj tau yuav txog xya yim tus poj niam, txog 10 tus poj niam. Twb vim yog peb tus yawg koob ntawm no nws yuav thiab, ces peb thiaj li tau yuav li ntawd. Ces thiaj tsis muaj leej twg yuav los mus hais tau peb, vim peb cov roj cov ntshav ces yog cov roj ntshav uas los mus li ntawd lawm ces peb ua txhaum los peb yeej tsis paub tias peb yog neeg txhaum, peb yog neeg yuam kev. Yog li ntawd peb thiaj li tau los mus ciaj ib lub xeem nyob rau thaj tsam rau ntawm sab Suav Tuam Tshoj teb ntawm no. Yog li ntawd kwv tij sawv daws peb mloog hais tias yog vim li cas peb thiaj li ciaj lub xeem. Peb tus yawg ntawd nws muaj lub npe hu li no hais tias hu ua Yawm Ncuag. Yawm Ncuag no mas nws yog ib lub npe xwb, nws yeej tsis tau muaj xeem. Tom qab nws yuav peb leeg poj niam, ib leeg ib leej niam nws yug peb leej tub, muaj ib leej niam nws yug tsib leej, muaj ib leej niam nws yug plaub leej, ces thiaj muaj 12 leej tub. Tom qab thaum lub teb chaws fuam vam coob zuj zus thiab lawv muaj tub muaj ki, muaj ntxhais zoo nkauj zoo nraug, thiab lawv yog ib co neeg uas muaj peev xwm txhim liaj txhim teb, liaj ia ntsa iab, ua vaj ua tsev npog luas, mus hlais nqeeb los vov. Lub sij hawm ntawd Suav thiaj li tau pom peb Hmoob nyob muaj zej muaj zos, muaj liaj ia teb chaws ntsa wb iab, ib xyoos twg thu tau ob phom qoob mas haj tseem yog lub sij hawm ntxov thiab. Yog li ntawd Suav thiaj li tau tuaj yuav peb cov ntxhais. Lub sij hawm ntawd peb thiaj li tau nrog Suav sib ntaus sib tua vim hais tias peb tsis paub lawv lus thiab lawv tsis paub peb lus ces thiaj muaj txoj kev sib ntaus sib tua rau lub sij hawm ntawd. Lub sij hawm ntawd yog xyoo 300 los yog xyoo 620 ntawd na. Xyoo 300 mas los peb los tawm rau pem sab rau pem no. Tom qab xyoo 300, xyoo tom qab uas yog xyoo 620 ntawd, ces peb thiaj los tawm rau sab teb chaws nram no na. Yog li ntawd xyoo 320 ntawd peb thiaj li tau tshwm sim uas yog 2620 ntawd na, 2600 uas yog 2000 xyoo uas dej twb los nyab lub ntiaj teb no tag. Ces tom qab rov qab Suav ntxiv tuaj mus rau txwm rau xyoo 620 ntawd, ces peb thiaj los nyob rau lub teb chaws sab nram no. Ces lub sij hawm thiaj muaj txoj kev sib ntaus sib tua nrog Suav rau lub sij hawm thaum uas peb los fuam vam coob rau nyob sab teb chaws ntawm no. Ces peb nej mloog ntxiv hais tias ib leej niam yug peb leej tub, ib leej niam yug tsib leej, ib leej niam yug plaub leej, ces 12 leej tub. Ces thiaj muaj npe raws li ntawm no hais tias ib tug yog Tub Xyooj, ib tug yog Tub Muas, ib tug yog Tub Yaj, ib tug yog Tub Lis, ib tug yog Tub Ham, ib tug yog Tub Thoj, ib tug yog Tub Vwj, ib tug yog Tub Tsab, ib tug yog Tub Hawj, ib tug yog Tub Lauj, ib tug yog Tub Vaj, ib tug yog Tub Faj. Ces thaum nws muaj 12 leej tub uas muaj npe li no ces thaum ntawd lawv thiaj li tau fuam vam coob zuj zus thiab. Thaum ntawd lawv tsis pub lawv tej ntxhais mus yuav lwm haiv neeg, ces lawv tsuas pub tij yug rau kwv, kwv yug rau tij cov ntxhais yuav, tij cov tub ho yuav kwv cov ntxhais, ces sib yuav li no xwb. Yog li ntawd tsis pub Suav tuaj yuav ces thiaj muaj txoj kev sib ntaus sib tua li no. Ces peb Hmoob niaj hnub tam sim no peb thiaj muaj ib lo lus hais tias, txog kwv ces yuav tij, txog tij ces yuav tus kwv. Ib yam li tias yog muaj plaub ntug los yog ib yam nkaus, ib yam li tias yog muaj kab tshoob kev kos kev ploj kev tuag los yog ib yam nkaus, thiaj li tau yuav kwv tij. Yog cov uas tsis muaj kwv tij ib niam ib txiv xya ces lawv thiaj li tu tu siab, twb vim peb muaj ib txoj keeb kwm zoo li no. Tom qab peb tshee ib lub npe li no lawm, ces peb thiaj li los mus ciaj ua ib co xeem. Cov xeem no peb sawv daws soj qab mloog ntxiv mus rau ntu yim ntawm no, kuv mam li muab tham hais tias vim li cas peb thiaj li ciaj lub xeem li no. Yog li ntawd peb sawv daws soj qab mloog ntxiv mus rau ntu yim mus lawm tom ntej.